¿Qué tal? Saludos. En este video les voy a mostrar cómo probar un motor de lavadora con multímetro y con otra herramienta que ya se las muestro a continuación. Muy bien, pues bueno, esta herramienta es nada más y nada menos que un foco con su socket y una extensión o un pedacito de extensión. Esto se lo corté a una plancha que ya no servía y pues bueno, me hice la herramienta. ¿Qué consiste? Pues nada más cortar al otro extremo y unirlo con el socket. Yo lo tengo así porque esta la uso para probar otras herramientas, ¿de acuerdo? Lo conecto a la luz y pues esta la uso con caimanes para probar bombas de agua, para probar las electroválvulas de las lavadoras, o en este caso los refrigeradores. Pues con esto lo prendo directo, entonces por eso es que yo la tengo así. Pero pues si no, igual ustedes conectan directamente de aquí sin necesidad de poner estos caimanes, y nada más si le ponen a los otros extremos pues dos caimanes, así como que lo tengo ahorita. Entonces pues bueno, vamos a conectar un cable de la extensión al socket y en la otra salida la vamos a dejar así y a la igual de la extensión. ¿Sí ven? ¿Por qué? Bueno, porque va a servir para lo siguiente. Así es, miren. Bueno, aquí ya lo tenemos. Para probar este motor debemos de ponerlo, por ejemplo, en que es el común. No tengo el diagrama. Si algún colega ve este video y tiene foto del diagrama, pues lo puede dejar en los comentarios. Bueno, miren, pasamos a lo siguiente. Ya conectamos en este cable. Ahora, para probar si está buena las bobinas del motor, nos debe de prender el foquito, ¿sí? En este caso lo vamos a poner por aquí así. Muy bien. Entonces vamos a ponerlo primero en el rojo. Ahí está, miren. Quiere decir que la bobina del cable rojo pues sí nos funciona. Ese giro sí lo va a dar. Bueno, ahora vamos a ver el amarillo, perdón. Ahí está, mira. ¿Sí? ¿Pueden ver? El amarillo. Ahí está. Y no prende. No prende. Eso que pitó fue mi multímetro, que no lo he apagado. Muy bien. No pasa nada aquí si pega, porque por eso es con un foco. Se hace con un foco. Por si se llega a pegar, mira, nada más prende el foco y no hay corto. De acuerdo, yo por eso uso esta herramienta. Esta herramienta que es casera, uno la puede hacer. Muy bien, ahora lo vamos a probar con un multímetro. Para eso lo vamos a poner en continuidad y espérenme, ya se me apagó. Ya lo volvemos a prender. Bueno, ahora vamos a probar con el multímetro. Muy bien, vamos a ponerlo, bueno, acá en que es el que no sirve, que es el que vamos a reemplazar. Vamos a poner en la punta, ¿sí? Aquí dentro. Ahí está. Se sostenga. Vamos a checar primero el rojo. Ahí está, bien. Pega. ¿Sí? Ahí está el rojo, hay continuidad. Y en el naranja no hay, perdón, en el amarillo no hay continuidad. No hay, lo pegamos bien. No hay continuidad. Sí, entonces así nos damos cuenta que no sirve el embobinado. Ahora vamos a probar el bueno. Ahí ustedes disculpen que ando haciéndolo con una mano, pero todavía no tengo las herramientas para grabar bien, entonces andamos siempre improvisando. Muy bien, miren, ahí está, rojo y naranja. A ver, se sale un poquito, pero no traba bien, una sola mano es muy difícil. Ahí está, mira. Entonces está buena sus bobinas. Muy bien.
Y de igual con el foco, pues nos debe de prender. Ponemos una en este y probamos este y esta y nos debe de prender. Si no nos prende, pues igual, ¿sí? Ya vieron cómo se hace con la herramienta. Ahora, ya probaste que el motor, por ejemplo, este lo probamos obviamente puesto, no es necesidad de desmontarlo, solo que quise hacerles este video de esta lavadora, pero ya ahorita la verdad pues ya la tenía desmontada y aquí ya lijé muy bien el óxido, todo el óxido que tenía en la tina y le apliqué un anticorrosivo, por eso es que se ve muy limpia, no se ve óxido. Entonces ya probamos que el motor está bueno, está en buenas condiciones. Entonces si tenemos el motor en buenas condiciones, pues hay que revisar el capacitor, que es esta pieza que lleva aquí, ¿sí? Normalmente la llevan por el lado de abajo. Como ustedes la van a voltear, pues hay que romper este cincho para que nos libere el capacitor, ¿sí? Y de igual manera pues se vuelve a poner. Entonces hay que ver de cuánto es. Por ejemplo, si la lavadora lo trae de 45, te debe de marcar 45 microfaradios. ¿Cómo? Pues si necesitas para eso esta herramienta, muy indispensable. Sin esta pues no lo vas a poder medir. Por ejemplo, esta aquí mide la capacitancia. Hay otros que tienen la letra C de casa, la A y la P, que dice cap, capacitor o capacitancia. Entonces para medir eso, solamente por el momento pues es esto, ¿sí? Por ahí unos que lo miden con resistencia. De todos modos tendrás que utilizar esto porque aquí se mide resistencia, mira. Ahí se mide resistencia. Entonces de todos modos tendrás que utilizar esta herramienta, pero pues se mide esta pieza y es donde vas a saber si te sirve o no. Si no sirve pues ahí tienes el problema, pero si sí sirve, entonces prosigue a esa pieza, ¿sí? Que normalmente ahí es cuando giras a un solo lado, ¿sí? Y no te gira para el otro lado, nomás empieza a girar a un solo lado. Entonces si el motor está bueno, el capacitor está bueno, el problema lo tienes ahí, ¿sí? Y ya por último, por ejemplo, cuando dices que no prende la lavadora, principalmente yo siempre lo que hago es ver si llega voltaje. ¿Cómo lo vamos a verificar? Pues aquí con esta, mira, lo destrabas de aquí y pruebas si este cable pues tiene capacitancia, voltaje. Checa si le llega voltaje. Si de aquí para allá tenemos voltaje, entonces ahora sí proseguimos hacia acá, que es al reloj, ¿sí? Vamos a checar que nos esté llegando y que esté mandando